Lanmizik in endike ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek laboks. Se Pralinwa Adrian Volcere ki meyer bokser pour sa lannen 2017. Volcere in dir ki se son determinasyon ek travay dir kot lantrennman ki'n kapab fer li ranport sa pri. I fer premye fwa ki en bokser sorti Praslin i ranport sa tit meyer dan sa sports. Pour mwan, toultan ler mon ti ankor pli pti, mon'n deza mazinen pour mon vin pli o, i arive, wa. So mon ganny sans pour mon ganny meyer bokser, mon kontan. In fasil pour fer laboks Praslin? Fer Praslin li menm li, i pa fasil akoz motivasyon bann dimoun, bann manrmay, zot napa ase manrmay ki le vin join team. Depan en pe lo mon lekor, mon coach, mon remersi li, toulede, mon manman e zot. Ki ou ti a kontan dir lezot zenn Pralinwa ki ti a kontan fer laboks, ki ti a kontan ankouraz zot? Well, mon ankouraz zot vini, vin join laboks, tir zot en bon pe dan lalkol, tir zot dan drog tou. Fer zot vin, zot kapab pous pli devan, zot pa pou reste lanmenm, mont en next level. E ozordi ou meyer bokser, ki ou anvi al pli devan ki sa? Well, wi, mon anvi al pli devan ki sa. Sipoze annan Commonwealth, Australie, mon pe al train tou pour en meday lor. Mon ekspekte ganny meday lor laba. Meyer zenn bokser in al pour Dean Gabriel, ki li dan lig dan son kategori i ranport trwa konba. Mon 2017, mon war li ase oke. Selman fodre mon train plis. Mon war mon fer byen pour sa konpetisyon. Menm si ti annan de defayans Praslin, kot zot ti bat mwan. E la mon prouve, mon montre zot ki mon bat zot ankor. E lannen prosenn mon fer li ankor. Sa ou en zenn, ki ou motivasyon pour dan bokse? Mon al pli lwen, mon bat tou konpetisyon ki annan, travay pli dir, al pli lwen. Meyer junior bokser pour lannen 2017, sa in al pour Joshua Cousin, bokser ki promet bokou dan son kategori. Dan lig, sa sezon i ranport sis konba. 2017, mon ale byen. Tou mon konpetisyon, mon reisi fer li. Ziska la, mon reisi ganny pri. E ler ou dir sa, petet, kwa ki fer ou kontan bokse? Kapab al lwen, pa reste la menm la ater, ou al lwen, ou partisipe. Ou pe ankouraz lezot zenn pour vin fer laboks? Ya. Meyer garson lekol sa sezon dan laboks, sa in al pour Saïd Nibouet, sorti Anse Royale, ki li dan konpetisyon lig i kapab ranport sis konba. Sa lannen mon'n train hard, mon'n fer bokou zefor pour mon kapab reisi ozordi. Ou en zenn, ti lapel pour lezot zenn vin fer laboks? Wi. Ou ti a kontan dir zot? Ti a kontan dir zot vini, laboks i gou, kapab ganny bann pti pri, osi best school boy. Meyer lekol sa lannen dan laboks, sa in al pour Anse Royale, ki anba gidans lantrener Rival Payet. Non, pour mwan i fasil, i fasil akoz manrmay i ankouraze. Selman i normal zot, manrmay, ler ou ankor zenn, i annan ki pa serye. Selman mwan kat, senk manrmay, sa ki vreman determinen. E mon krwar nou bann pwen ki nou'n gannyen, ki fer nou kapab sorti premye, i depan bokou lo sa kat, senk manrmay. E mon kontan zot tou, selman i annan kat, senk manrmay, zot ki pli serye. E mon vreman apresye pour zot, wi. Ki pwen en pti pe la pour 2018, lekol Anse Royale? La, trwa kar, mon ti konmans ek zot dan senkyenm. La, trwa kar pe al, lannen prosenn pe al segonder. E mon kontinyen travay ek mwan ankor, si annan ankor lezot manrmay ki enterese pour vini, zot vini, vin join lekol. Sa bon pour zot, pour lekol. Wi. Lot meyer lekol, touzour dan laboks, sa in al pour Rivière Anglaise, ki zot anba gidans lantrener Jerry Legras. Mon satisfe kantite, mon vreman apresye manrmay in determinen sa lannen. Ler mon ti dir zot konmansman lannen ki sa en lig nou pe travay lo la, e mon war improvement, e pour mwan mon satisfe, mon krwar dan kantite. Ki pwen en pti pe pour 2018? 2018 nou pou kontinyen avek lekol Rivière Anglaise, avek mon Perseverance, mon let down en pe avek mon laretret osi, mon pe travay avek, mon krwar mon pou travay en pe plis avek bann zenn manrmay, pour esey tir zot, e mon frer osi mon annan tou, mon satisfe kantite. Pour 2018, mon pou fer en pe plis ankor, rod plis manrmay ankor. E nou kontinyen avek bisiklet, kot sa lasosyasyon in termin zot sezon avek lakours sirkwi Victoria yer. Selman sis siklis ki ti prezan lo laliny depar, kan zot ti annan pour fer 35 letour laveni Lendepandans. E venker sa dernyen lakours pour sa lannen ti zenn Stefan Bell. Apre konmans 2017 avek 32 siklis, yer pour sa dernyen lakours ki ti en sirkwi dan lavil Victoria, selman sis siklis ki ti prezan lo laliny depar. Pa'n zanmen kapab ganny 32 siklis a menm letan de konpetisyon. Menm si nou ti fer avek 32 siklis, akoz nou bann siklis zot menm, zot travay bann fason shift. E parler kot nou ti swete bann meyer, zot kanmarad, me ou konnen, nou tou nou konnen, zot lapey i pas avan tou, e dan spor, nou bezwen konpran, i pa ankor annan sa striktir, swa sa scheme kot ki vreman petet kapab protez bann atlet ki travay. Labatay pour ranport sa dernyen lakours ti ant Miguel Mathieu ki roul pour Adams Cycling Club, Christopher Jerry ek Richard Esparon ki zot, zot roul pour klib Option Max, le de siklis Vélo Club de l'Ouest, Darius Oredi ek Charbel Servina, ek Stefan Bell. Zot latas sete pour fer 35 letour sa parkour laveni Lendepandans dan pli pti gin letan ki zot kapab. Me letan ki zenn siklis Miguel Mathieu i rankontre problenm avek son bisiklet boner dan sa lakours, la ti dezavantaz pour li, parski sa ti les bann lezot oponan, sirtou Stefan Bell, Christopher Jerry ek Darius Esparon, kot la zot pou pran lavans sis letour lo li. Me toudmenm, Mathieu pa pou les lebra tonbe, menm si lezot ti annan plizyer lavantaz lo li, me i pou kontinyen. Letan ki Stefan Bell, Christopher Jerry ek Darius Oredi pe fer zot 22yenm letour, ti kler ki batay ti pou ant sa trwa siklis. Par kont, batay pour katriyenm ek senkyenm pozisyon ti ant Charbel Servina, ki sa sezon pa'n tro aktiv, ek Richard Esparon. Pa ti en sirpriz ki sa lakours ti termin lo en sprint, la Bell, Jerry ek Oredi pou fini avek menm letan, 37 minit 30.57 segonn, me sete Stefan Bell ki pou pas laliny avan, swivi par Christopher Jerry, e Darius Esparon, li, pou fini trwazyenm. Lakours, mon war li fasil pour mwan, lakours, wi. Akoz en lakours, se pa en lakours track ki mon abitye fer. Deor, mon abitye train, mon ti al fer pour World Championship tou. E lakours mon pran li konman en lakours track, konmsi en sprint. Mon war li fasil pour mwan, yes, vi ki mon sprinter. Parey li menm, i pa'n difisil, mon zis kontinyen lo en pik. Selman mon toultan met li pour lannen prosenn. Selman mon dir, pa'n dekouraze, mon dir mon fer dernyen race la, mon gete mannyer i pase. Selman mon fini dezyenm, i pa afekte mwan. Ase ok, training for, training for Berry. E apre sa lakours, ti annan prezantasyon pri avek bann ki'n fer byen sa lannen, me pli gro loner ti al pour Christopher Jerry, ki'n fini konman meyer siklis pour 2017. Christopher ti ranport meday bronz dan sanpyona mondyal lo track ki ti fer dan Durban, Sid Afrik, pli boner sa lannen. Mon santi mon happy. Akoz lannen konmanse, mon pa'n mazin mon pou succeed sa lannen fini. Selman toudmenm mon met zefor, mon fer sir mon attend tou mon training, mon met moral anler, i annan bokou dimoun in siport mwan, mon fanmir, mon kaptenn lekip, mon remersye zot tou, mon remersye Bondye osi tou. Pour tenir sa tit i pa fasil, selman mon demann Bondye mersi. Mon kapab nou bout sa lannen la. E ki nou ekspekte avek ou la lannen prosenn? Well, lannen prosenn, pe vin avek en lot taktik. Bondye pitye, mersi. Wi. Nou pas lo tenis de tab aprezan. En lekip sis zwer in kit pei ozordi pour partisip dan tournwa Les Lafrik pour bann pei Zone 5 ki pou fer Moris. Me avan al Moris, bann zwer ti an aksyon dan dernyen tournwa Challenge pour sa lannen. Pour fiy ti napa konpetisyon akoz ti annan zis en zwer, me pour bann garson konpetisyon ti dan tou le kat kategori. Parmi bann venker ti Dylan Lafortune e Mick Crea. Sa dernyen tournwa Challenge ti donn bann zwer garson dan bann diferan divizyon sans pour mezir zot lafors avek lezot konpetiter dan en divizyon pli o. Par egzanp, dan divizyon 1, akote bann zwer labitid, ti annan venker divizyon 2, Dylan Lafortune e Maël Youpa ki ti'n fini dezyenm, osi byen ki Zahira Khattab ki ti le sel konpetiter fiy sa zour. Apre mank en sans pour fini sanpyon tournwa Top 4 dernyen fwa, Mick Crea ti'n sorti tou pour fer byen sa fwa si. La i elimin zwer nimero 1, Godfrey Sultan, 4-3 dan semi final, pour li met en randevou avek Mario Descharmoy Lablache dan final. Pour ariv final, Descharmoy Lablache li ti'n elimin Bjorn Mousbe 4 lo 1. Final ti sans pour Mick Crea revanz son defet dan staz group kont son oponan. Match ti enn balanse ant sa de zwer talante e ti evidan ki zwer ki ti fer mwens fot ki ti pou ranporte. Bann set ti marke par bann gran rally. Mick Crea i vitman pran lavans 2 set lo 0 avek viktwar 11-8 e 11 lo 7. Me Mario ti reponn ler i domin trwazyenm set, la i ti ale pour pran sa enn set 11 lo 5 e redwir skor 1-2 dan sa final. Me ti napa panik pour Crea, ankor i ti sa zwer pli kalm, menm apre ki ti deryer 5-6 dan katriyenm set. Apre sa, Crea ti ale pour pran lavans 10 lo 6 avan ranport sa set 11 lo 7 pour koste pli pre avek tit sanpyon. Ankor dan senkyenm set, Crea ti reste lo kontrol, la i vitman pran lavans 7 lo 3 e apre 9-6, e menm si son oponan ti redwir skor 7 lo 9, se ti tou pwen ki Descharmoy Lablache ti kapab fer. 11 lo 7, Crea i pran sa dernyen set pour viktwar 4 lo 1. Game ozordi ti en pe tough, sirtou mon semi final. Final in plizoumwen formalite. La vi ki sezon pe fermen, mon espere mon kapab kit sa momentum pour lannen prosenn. Mon war konpetisyon ase oke, final ti oke, selman mon pa'n zwe mon capable, ki mon capable of, so, selman Mick in zwe byen, in gannyen, felisit Mick. Kekfwa lot lannen, lot lannen. Pour bann garson Divizyon 2, batay ti ankor ant Dylan Lafortune e Maël Youpa, de zenn zwer avek bokou potansyel. Lafortune ti'n bat son oponan dan dernyen tournwa Top 4 dan senk set, e sa de zwer ti ankor al menm distans pour konn en venker dan sa dernyen konpetisyon Challenge pour sa lannen. Finalman, ti ankor Dylan Lafortune ki ti ranporte 3 lo 2, skor 11-9, 3-11, 11-4, 11 lo 13 e 11 lo 5 pour li fini sanpyon. Kategori ozordi mon kapab dir vreman tough, bezwen tap tou ozordi. Kapab dir overall performans ti ase oke. Ekspekte mon kapab get koumsa. E why not, ariv pli lwen ki sa. Konpetisyon ti ase oke, ti en pe entans. Me mon'n esey fer mon mye, mon'n kapab sorti dezyenm. Sanpyon pour Divizyon 3 i Gaël Dugas apre son viktwar 3-0 lo Roy Jackson dan final. E pour Divizyon 4, venker i Teron Dunkau, dan final i ti fer viktwar 3-0 lo Luke Victor. E en pti mo lo Premier League avan terminen. Dan match ki'n zwe boner ozordi, i annan West Ham ki'n fer viktwar 1-0 lo Chelsea. E byensir, gro match pour demen, sa pour derby ant le de klib lavil Manchester, kot la United pou akey City Old Trafford, e rezilta sa match demen i kapab donn lendikasyon ki kote lakoup Premier League i kapab ale sa sezon. Sa match Manchester United, Manchester City pou konmans apartir 9h30 diswar ler Sesel. E avek sa, nou'n ariv alafen nou bann nouvel sports pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon Dimans.